tel un arbre immense dont les racines étreignent le cœur même de la terre et dont le feuillage frémissant pénètre dans le ciel. La croix du Christ est plantée sur le monde. Nous sommes habitués à voir en elle un symbole d'honneur, de victoire, et nous oublions qu'il est tout d'abord un instrument de supplice et le gibet des esclaves. Avec cela, il y a de quoi se poser quelques questions. Qui d'entre nous n'est asservi à l'esclavage de ses passions, de ses préjugés, de ses égoïsmes, de lui-même? Qui ne subit sous des formes innombrables la morsure de la douleur et de l'épreuve? Par sa croix, Jésus nous a conduits de l'esclavage à la liberté, de la détresse à la joie, des ténèbres à la lumière, de la servitude vers l'affranchissement. Avec notre Père Saint Bernard, dans son 3e sermon pour le mercredi saint, contemplons cette admirable passion de notre Seigneur. Admirable est ta passion, Seigneur Jésus. Elle a mis en fuite nos passions à nous tous, expié toutes nos iniquités et n'est jamais inefficace pour aucune de nos maladies. En est-il une si mortelle en effet qui ne soit guérie par ta mort? Mes frères, dans la passion, il convient de contempler spécialement 3 choses. L'œuvre elle-même, la manière, la cause. Dans l'œuvre se révèle la patience du Sauveur, dans la manière, son humilité, dans la cause, son amour. Patience sans égale, car en vérité, lorsque les pécheurs frappés sur les dos, lorsqu'il était si cruellement étendu sur la croix, qu'on pouvait compter tous ses os, lorsque furent percés ses mains et ses pieds, comme un agneau conduit à la tuerie, et comme une brebis devant celui qui l'attend, il ne murmura pas contre son Père qui l'avait envoyé, ni contre les gens humains dont il expiait les rapines, ni même contre son peuple qui répondait à de si grands bienfaits par de si grands supplices. Si à présent tu considères attentivement la manière dont il a souffert, tu le reconnaîtras non seulement doux, mais aussi humble de cœur. Nous l'avons vu, dit le prophète, il n'avait pas d'aspect. Il n'était pas le plus beau des enfants des hommes, mais l'opprobre des hommes, vraiment homme de douleur, frappé de Dieu et humilié, de sorte qu'il n'avait plus ni éclat ni beauté. Il est couvert de crachats, abreuvé d'opprobre, condamné à la mort la plus honteuse, mis au nombre de scélérats. De même que sa patience est sans égale, ainsi son humilité est admirable, l'une et l'autre sans exemple. Cependant, leur cause même les grandit encore, car c'est l'amour. En effet, à cause du grand amour dont Dieu nous a aimés, pour racheter l'esclave, le Père n'a pas épargné son Fils, et le Fils ne s'est pas épargné lui-même. En contemplant la passion du Seigneur, faisons nôtre ces beaux textes tirés de la liturgie syriaque. Ce bois m'appartient pour mon salut éternel. Je m'en nourris
je m'arrêtais, je m'affermis à ses racines, je m'étends sous ses branches. Si je crains Dieu, cet arbre est mon refuge. Dans mes périls, il m'affermit. Dans mes combats, il est un bouclier. Pour ma victoire, un trophée. Cet arbre se dresse au centre du ciel et de la terre, ferme soutien de l'univers, lien de toutes choses, entrelacement cosmique. Jésus rendit son divin esprit en disant, « Père, entre tes mains je remets mon esprit. » Alors dans son ascension, ce divin esprit rendit vie et force à toutes choses qui tremblaient, et de nouveau l'univers entier est stable. Prions. Seigneur notre Dieu, par la passion de ton Christ, tu as détruit la mort héritée du premier péché, la mort qui tenait l'humanité sous sa loi. Accorde-nous d'être semblables à ton Fils. Du fait de notre nature, nous avons dû connaître la condition du premier homme qui vient de la terre. Sanctifie-nous par ta grâce pour que nous connaissions désormais la condition de l'homme nouveau qui appartient au ciel. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nakukimbilia wewe Bwana, nisione haya milele. Naiweka roho yangu mikononi mwako, utaniokoa Bwana Mungu mwaminifu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Nimechekwa na adui zangu zote na kufanyiziwa mzaha na majirani wangu. Ninakuwa kitisho kwa rafiki zangu, wenye kuniona njiani wananikimbia. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Mimi lakini nakuaminia Bwana, nasema ndiwe Mungu wangu. Maisha yangu yamo mkononi mwako, uniponye na mikono ya madhulumu wangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Umwangazie mtumishi wako uso wako,